Kiduan nang jitong no ka chuhang ben chu pha pon jitong po ka pransia kiro pa jolo la ben niltum central committee kadawi pachin la lo nang jitong nung kumama si jasime pet pia posi piniltum la bangso aperang ke mai ki phanang ko ke eletum ke damtang surina inquiry ke thomaningkan aningkan dos tarik arkoya chiklo 2023 hala so ke damtang ningkan hot nasi inut Sri Mongol akulat ahimpu asopo nisanjen poso ahok hepen iltum karbi lochali asong kiese aphan nong numate ahok hepen na pabot nam tap alangli kies nangi pipen ajok nilitum aphan pinan halaso hut karbiang long arab sitame chinilo halaso nilitum aphan kies nang pipen nilitum aphan kies nang pidet ben arona teng ben nilitum aphan ang sai lo lasi akyasa number bangke lalo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 laben under section bangke 342 323 386 506 34 IPC lasi laso puthak nilitum karbilo chale asong aphan awak hepen hani trap puna pa koitap alnglitum kiese phanlang plot kiese phan chini lor pen labang sonil tum choklem long le akam alang litum otlang no pulitum phan bidi ekilang no po choklem nai koya joine kies nai pike niltum karbilo chali asong menke mentunda niltum chicha gone athema niltum phan arona teng alang litum kies nang pidam de pen litum phan niltum dipukod long nang sai lo la so nang kang sai ateng ben sinitum bining surina angkora cleaning kan la so chiklo agos 8 tarika bangken litum phan arona teng bang kurlong nai soi si nang sai si litum phan jasmine bangke nang piglo la so jasmine nai pialong bangke nilitum si ahok he nilitum choklem long nilitum ki chok che kawe podasi hala so ani bangke nilitum kies bangke hai gelo la si la so bang nilitum jasmine pet labang so kopia posi ahok he pen kiesi phanang lang pot ben si la so na kies nai pima inut alang litum komala la Sri Mongol daga kula chubi chodau so kiesi phanang lang plot si nilitum phan kies nang pi sin litum phan nilitum ki kap nang ahok hepen litum phan family arrangement nang ki pi nilitum phan kwalo nilitum ka chipat tunang la solong litum kwalo ni jilo philo hem family phan ka pasik sakdam hol hais tami kwan hol hais tami pinan dolo la so putha kalong nilitum alang li phan ke la sona munit kiesi phan lang plot abang phuke da karbiang long abang ke padolong ang ni pusin nilitum kiesi pen pudang tangtung la penalang li ke non de la son ka chiplang achumulom tani litum tam mekhini bene theyong le tame innu ben ajulong bazar molom komane apisu ophan misesmen ke text tap tho misesmen pipine ka chor jutap tho misesmen ka cholota ki putap lahai aluso lam ki komane apisu ophan kilotap lahai ben ta alang li inut nisanjen poso ke hola suhut agutuna da niltum innu pen ajulong kale bazar molom abang phi dokana aba akula tum sinang khalo areng ki sota dolo lasila sona muni da phan da karbiang longa kiera phan bipon belo pute ko sono lake kumane ki bangje lang alang litum ke poisa tangka dokok alang litum ke poisa maha alang tu inu da business akrol kuti dokok thai stame la son ki matha pen ilitum karbi pia phan tai litum angje ra phan tulang la son choklem delo pulota lang plongji ma lasi nilitum abangke alang li phan ki puja bangke karbiang long asona kiter nisan thi ningje kangtum bang lalo December tarik cap 2023 nilitum phan FIR nang kipi nisanjen pu Sri Mongol akulat ahem pu hala suhut nilitum ko ani kisung ke boy ke phonai ani nilitum pholablo laso phi nilitum ko ani kisung nilitum phan alang tum police nang ke toy nilitum letrim lok nilitum mekejang nang ko ani chiklo ancholong le sese nilitum exam toklong le sese nilitum hem alang tum police nang ke toy ke ther ke hap nilitum phan ko ani nilitum exam toklong le sese la pen ke nilitum phan hak le theklong da alang tum ke nang ablam ji po anan nilitum terrorist kali kopine militancy organization penitum bachara bawe nilitum mangai karbi lochar liasong 1959 karbi lochar liasong mangai thek pen ko ani chesong bong wangbom lo la pen dak nilitum
kedo an leaders tum tami ani sivet phan tami nil tum karbe khai phasil tum chesong pilo nil tum ke chokche ave potsi pini arni ke law and order matela judiciary Indian democracy ateng polotela judiciary pen angsonge aviloma punili mathatam lasi bang judiciary ateng dak court ateng pensinil tum phan judgment nang pilo halaso nil tum phan nang pakoi ta penanga nang muni tum da kaninje dolo nil tum pomane nisanjen long si koro risi tangka demanded nani nil tum lak poke bandet bohai nil tum phan nang karbok tab do sita labangke ahok pai dalam kali halaso pen nil tum press meet tai ni ne nil tum ingsamjen pensin nil tum law and order aron ateng pensin nil tum kedam nil tum ningkan isi raci tim nil tum case tami tum cedan lo aron ateng sin nil tum dam laso ateng si bang judiciary tum nil tum phan innocent lo nil tum phan kelang nil tum not guilty alang tum bang ke isi conspiracy claim lo nil tum phan thang babe false allegation nang pabon tap nil tum chichini ni alam nil tum phan hani trapping ko nang pabon tap poisa demand nil tum phan kether ke hab do pusi nil tum phan aron re pe nil tum phan alang tum case nang kipi kita August 8 arni 2024 bang judiciary penil tum judgment nang pilo judgment copy ta lahen lo la bang nil tum certified copy lo la court pen nang kipi laso ateng ke nil tum phane innocent nil tum not dage not guilty lasi dak bang ke nil tum le kerem kali alang tum case nang pilo nil tum pha sita aron ateng nil tum claim lo alang tum si case kerem lo case kerem pen lasi non bang ke nil tum council ke hai CM Dr. Tuliram Rohang phan taminitum memorandum taminitum PG memorandum nitum pipo grading license tami alang tum in khandang po lapen alang tum da karbiang long 6 schedule area long le ronre pen kenam do kada kadu be karbiang long ra chichini la highway tami alang tum han long le patta tami cancel lap na po lapen ke non nilitum kachisik do nil tum han aron re pen case nang pa bon tap po ni tum da chichak che lasi defamation case tami non ke bang journey nil tum tipo